Mthandeni SK isikhova sabantu. Sidoni kwegcokamenisha uMthandeni SK sekunjalo 2024 impisi iyanaya. 2024 album. Sekunjalo 2024 i-albhamu kaMthandeni SK sithi impisi iyanaya. Kanti kulula kakhulu ukuyithola isiphumile. Itholakala kuwona wonke ama-musical digital platform. Ungabhukelwa ukuthola futhi ama-order akho kuma-CD iyatholakala kanti nakuma-USB iyatholakala. EThekwini ungathinta u-084 067 5442 okanye uthinte u-084 306 1881 kanti eJohannesburg ungathinta u-061 050 7488 okanye uthinte 076 716 0929. Akujahwe ndawo, sihleli phansi sidle apula ngombese sithi sigadumzila ubheke ngesilusa amabhubesi ungakwenza lokho igqokamelisha Mthandeni SK isikhova sabantu. Ufuna ukubasela ama-ex angithi.